Halleluiah. Halleluiah. Damna le hunpha sungah hong tonpih in, a bawlsa khuahunte manpha takin hong zangsak in, phatna biakpiakna huang sungah suahtakna hong pia, eite hong ompih biak Topa Pasian in minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Tukum a dingin ah tuni a last day ni hong hi ta ahih manin, zing ciang a kipanin a kum thak sungah a kalsuan ding i hi ta a, a beisa hun sungah dahna kahna zong i tuak a, lungkham haksatna zong i phukha a, lamet bei takin zong a na om kha zong i om kha mai thei ding hi. Hihte khempeuh mihing ngaihsutna le geelna tawh a sia pen ding a bat hangin, i mailam nuntakna adingin ah a siangngelsak ngei lo i Pasian eite tawh omkhawm hi. Halleluiah. Tukum sung khempeuh hong gualzawhpih Topan hong pai lai ding hun le nite sungah zong hong gualzawhpih in hong tonpih lai ding hi. Halleluiah. A beisa hun sunga lamet beina teng khempeuh, lamet bei a kisam mite tungah lametna thak hong guan ding a, lungkham sin gimin a om mite tungah lungsim tawldamna hong pia in, i guallelhna lampi khempeuh gualzawhna tawh hong tonpih ding Topa eite mai-ah pai hi. Halleluiah. Tua Topa eite mai-ah pai hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntaknate sungah lungkiatna om lo hi. Eite pen hong ompih tawntung ding a hong kamciam i Pasian ahih manin, leitung mihing le mihing khat le khat i kihuh zawh, i kipanpih zawh loh hang, kei nong sap leh kong dawng ding a ci i Pasian pen tuni dong a kammal khel nai lo hi. Tua ahih manin i Pasian belhtak a muantak pen hi. Na geelna bang hong tangtun loh hang lungkia ken. Na mailam a dingin Topan lam thak hong honsak khin hi. La sungah bang ci, na guallelhna lampi, na guallelhna lampi, gualzawhna tawh na tawn ding, thahat inla hangin kong ci. Lau kenla lungkia ken, na mai-ah gualzawhna in hong ngak cih tel inla lau kei in. Eite mai-ah hong khaktan thei ding haksatna lungkhamna tampi om hangin, tua lampi khempeuh lungzing lungmang takin i omna khempeuh Topan eite adingin lam thak hong honsak a, gualzawhna tawh hong tonpih ding hi. Halleluiah. Mangmuhna a lian 3 a neu 8na sungah bang ci hiam cih leh, note nasepnate ka thei hi. Na tha uh a hat loh hangin ka thu uh zui-in kei tungah na hong cihtakna uh ka thei hi. Tua ahih manin kuamah in a khak kik zawh loh ding kong note mai-ah honsa in ka koih hi, ci hi. Halleluiah. Tuni-in na ziat na vei-ah, na kim na paam-ah lungkham haksatna in hong sunuamin hong buk kha mah inteh, lau kei in. Ei lamah hong pangpa Topa muanhuai hi. Halleluiah. Amah guallel ngei lo hi. Hong tamasak sak ngei lo ding hi. Tua Topa minthanna khempeuh tang tawntung ta hen. Leitung i nuntak sungin ah kum tua zah nungta ding cih amah khan thei i om kei a, ahi zongin i nuntak hun sung tantan ciang pen i nuntakna sungah a thupit bang hiam cih leh, Jesu pen kei tang dingah hong pai a, kei mawhna tang dingin hong si hi ci-a Gumpa le Honpa in i san khit tak ciangin Topa in i san ding thupi hi. Na nuntakna sungah Topa in na sang lecin amah pen eite hong ukpa hi ding a ci hi. Na nuntakna, ka nuntakna Pasian hong ukin hong makaih ni takteh nidanga na pai nopna mun hong kikhel ding hi. Nop na sakna munte hong kikhel ding hi. Nidanga na tutkhona munte hong kilamdang ding hi. Halleluiah. Bang hang eite hong makaih Topa om ta ahih manin, na nuntakna sungah Topa na kimakaihsak den leh na utdan, na lunggulh dante hong kilamdang ding hi cih thu masa in kigen nuam hi hang. Leitungah mihing billion 7 val i omna lakah Pasian in mi khat beek a kibangin bawl lo hi. A kisun ciang om thei-in kibangin mi khat beek bawl lo hi. Company khat peuhpeuh in na a bawl takteh a kibang sinsen ding bekin bawl hi. Ahi zong Pasian na a bawl tak kibang lo napi-in zang thei kim hi. Tua ahih manin Pasian nang pen nang dinga hong bawl ahih manin, nang dan lian a dang bawl sawm lo ahih manin, hong bawl Pasian adingin na nuntak theih ding thupi hi. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah Pasian nasep dan le a lamdan dan, mihingte tungah hong bawl dan, lim le melte ngaihsun leng mihing khat i lu tungah samzang teng khat pan teng khat le tul 40 kikal om hi ci zen hi. Hih samzang malte khempeuh nangawn sim sitset a Pasian na kalsuanna khempeuh hong mu i Pasian hi. Mihing khat in ah ni khatin khensatna i neih, khensatna i neih pen 35,000 vei khensatna kinei hi ci zen hi. Gentehna mah tui thet a letpai, a letpai hi thet zong na khensat lian ahi lo hanga o tua na lungsim sungah kikhensat. Khephek zong pawlkhat om ding mate, a nui sawm a nui lo kik cihte khawng a kipan. Tua dan nengneng khensatna nam khempeuh pen ni khatin 35,000 vei mihing khatin nei hi ci zen hi. Dawi lo hi maw hi pawl. Ni khata khensatna 35,000 vei a i neite hi hang. Tua hun sungah na lampi na mailam a dingin nang khensatna tawh na mailamah gunkuang a kihothot ding ahih manin na hotna tantan pen nang a galkai ding hi teh. Tua ahih manin na khensatna thupi hi. Na lungsim ngaihsutna tawh Topa nai-a Topa maipha a zong dingin Topa in mimalkim thupha hong pia ta hen. Tua teng pen sanggam Zote dan a startna ci vai ei aw. Ka mam bel siam sing ei. Nong am ngop dih kei. Kha le tuni hun tomno sungin ah Pasian kammal tawh tha i lak khop ding Lai Siangtho Isaiah a lian 9 a neu 6na hi ding hi. I vekpi in simkhawm ngeingai ding hi hang. Isaiah a lian 9 a neu 6. A kitel bialbual hiam o? Khai le i vekpi in sim ngeingai ni le khat nih thum. Bang hang hiam cih leh I simkhiat a kammal i tan ciatin Topa in thupha hong hisak ta hen. I thulphuh ding kua teng thei a leh? I thulphuh bang hi pak a leh? Lamdang thulakpa mawte. Pasian mahmah pen hong piankhiatna, a kipatkhiatna pen lamdangin mihing ngaihsutna tawh telban zawh ding hi lo hi. Pasian takpi leitungah hong piangin a bawlsa mihing lelte nangawn gum ding le tankhia dingin singlamteh tungah sihna hong teel cih pen i Pasian hong itna le a nasep ziate lamdang hi. A mawh a khial mi khat tang dingin a dang khat bawl kik thei lo lel ding hi napi-in, a khial lungsim ngaihsutna, a mawh pumpi nuntakna mah hong itin, hong hehpihin, a hoih lo i ngaihsutna khempeuh puahpha ding, bawlpha ding hong pai i Topa Jesu ahi hi. Halleluiah. Amah na kiphuahphatsak nak leh na nuntakna hong kilamdang ding hi. Na khanggui hong kikhel ding hi. Bang hang hiam cih leh ama sungah om nopnate na sungah hong om ding ahih tak cianga Jesu ziazia in na nuntakna sungah hong kilang ding hi mawk hi. Tua ahih manin hong makaih kua hiam cih pen thupi mahmah hi. Tua ahih manin Pasian in na khempeuh a piansak cil a kipanin lamdang takin na sem a, thu tawh na khempeuh piangsak ahih manin tua thu mah in tuni hun sungin ah eite adingin na lianpi hong sem ding hi. Na mangngilh theih loh ding Topa nasepna, limtak na ngaihna le Topa nang a dingin khat teitei inn lam ciahsak ding hi. Halleluiah. Tua ahih manin koikoi ah i pai takteh, thungai ding limlim i pai tak ciangin a hawm nuntakna tawh i pai ding thupi hi. Gentehna in ah, hih tui a dim khat le a hawm khat om ding in ah, tua sungah tui dim bih kek, tui dim bih, tui dim beh kik ding hi leng, a hawm sung bek kidim thei ding hi. Tua ahih manin nong pai a kipanin tuni a hun zang ding pa nuntakna nong et leh na nuntakna a dim khit hi ta hi. Pasian nong et leh na nuntakna a hawm hi a, kei hihna le kei kicin lohna teng nong muh vawh leh tua na nuntakna sungah a kidim thei ding tawm mahmah hi. Tua ahih manin kei pen a khial thei mi ka hi a, a mawh thei mi zong ka hi hi. Zong a heh thei mi ka hi a, hih nuntakna tawh nong kingak vua, nong pai vua le pen na ne thei kei ding uh hi. Ahi zongin na ngaihsutna a hawm lungsim tawh hong pai-in, Topa in kei tuni bang a hopih diam cih ngaihsutna tawh nong pai limlim nak leh a hawm bel khempeuh a dimsa in Topa in ciahsak ding hi. Halleluiah. Tua hi teh lai sang na sem ni Kha Siangtho khatvei khut beng pahtawi khawm ziahziah ding hi hang. Pasian in ah leitung mite hong it lua mahmah hi mawk ahi ve. a vantokhum nusia-in leitungah mi bangah hong paina pen nang le kei hong it man hi mawk ahi ve. I zu en maban tawh bang ngaihsun leng eite a dia pen zu ente hi mawk ahi ve. Gam thumna i tun theih nadingin zu ente Malaysia hong pai-in i case pen bang hiam cih leh i Kawlgam nuntakna a hoih lohna le hong bawlsiatna, i tuahsiatna case teng khempeuh amau kiangah i puak tak ciangin tua case tengin amau nuntakna le ngaihsutna tungtawnin a lungsim uh na lawngin amau geelna sungah kiom kha-in gam thumna a tung thei ding hi hang. Tua ahih manin Pasian mahmah zong ama vantung gam tokhum nusia mawh nei mite lakah hong pai cih mawk pen nang tektek hong honkhia ding, nang tektek hong humkhia ding hong pai hi cih pen i phawk ding thupi hi. Tua ahih manin Johan a lian 2 a neu 47na sung bang ci hiam cih leh leitung mite mawhsak thukhen nadingin a hong pai ka hi kei a, a honkhia dingin a hong pai ka hi hi ci hi. Tua ahih manin ei pen gupkhiatna ngah theih nang case a neite hi hang. Tua i case pen bang hiam cih leh kei mawh mah ing, khial mah ing cih i kitelna pen i case mawk ahi ve. Mawh mah ing, khial mah ing cih kitelna sungah bang kisam hiam cih leh kei tang dingin Jesu si hi. A sisan manpha hangin ka mawhnate mai hi. Tunin kei tawntung sihna panin nuntak tawntungna ngah ding hing ci-a na upna pen tua pen case a hoih penpen mawk hi. Tua na upna san nak leh vantung gam tun theih nang a ngah hi mawk na hi ve. Halleluiah. Gupna ngahna zong pen numeite in pasal a neih tawh kibang sa ka hi ve. Gentehna sia khat peuhpeuh in zi hong neih nak leh kuakua la zonga a zi pen sianu hi pong ahi ve. Ahi na le sia khat limlim in zi kuakua hong la zonga a kiten khut takte amah pen sianu hi mawk hi. Maw? Thu na ngai uh cei, sianu maw? Hi mawk hi. A lo sa hong pau lua hi ngei. Bang hang hiam cih leh siapa tawh kiteng hi mawk ahi. Tua ciang nang pen mawhna sungah si ding kim lai, na nuntakna adingin a pha hong bawlsak Jesu tawh pumkhat na suah ni pen nang pen midik a tang hi mawk na hi ve. Halleluiah. Mawhna hanga sihna thuak ding nuntakna pen Jesu tawh i kipumkhat takteh, Jesu i up i san takteh, amah tawh i kiten takteh ci ni ei, ei pen midik a tang hi mawk hi ve. Dik lopi dik i tan theihna pen Jesu hang hi mawk hi. Tua ahih manin tuni i nuntakna tai sungah leitungah tuni tan ciang dong lungdam bawl nungkal sungin i bawl a, i bawl dan zong, i zat dan zong kibang kim lo ding hi. Pawlkhatte in nikthak puanthak silhna tawh lungdam bawl a dawn om ding. Puanthak a lei ngiat, puanthak silh ngiat ding ci-a lungdam bawl a kipak om ding maw? Pawlkhatte leuleu bang ka samphiang kaih takteh ci-a zong samphiangsa khong pai zilzia zong om ding. Pawlkhatte leuleu takteh kei pen, kei tangin Jesu pen tu nung suak hi mawk hi takteh ka nuntakna ka lungsim sungah amah suaksak ni ngei, amah kihuksak ta ni ngei ci-a a dawn zong om ding hi. I dawn dan kibang kim lo ding hi. Nidang lai-in ah kei zong siatna sungah bual cihtakin ka bual a, pawi a kici limlim a om nak leh zu a bilhte hi ung. Zu dawnin leileng tampipi miat ahih manin komau ngeknget bilhin a huan tawm hi ung. Pawi ahi limlim nak leh kum khat sungah i pawi neih ding khempeuh kigingsa zu a bilh ka hi ve vua. Tua pen pi khat ciangah thawl 5 thuah le cia pi 4 thawl 20 ming thum in zat thapai tutpih ka hi ve vua. Tua hi cianga lungdam bawl hong tung, zu kibilh, zu kidawn, zu kikhamcip, kikhel ding khawng le i gamtat hoih ding khawng kum thak kingakin khatvei tak bang kici ka hi vuam cih leh lungdam bawl ni tak kikhel ta lel ni, i zute khawl ni cin, kal khat biksa kum thak ngak vet ni cin hong e maw. Kum thak tawh thak khawm ni cih pen ngeina zala kizang deh hi. A zang zo om kha lai um ing. Kum thak tawh thak khawm ning cih lungsim pen kinei thei gige hi. A kum thak a kum lui sangin nang a din Jesu, kei a din Jesu si na cih dih pen a thak hi mawk hi. Halleluiah. Topan telsiamsak ta hen. Tua ahih manin kikhel nang, i nuntakna kilaih nang cih khawng pen kum thak ngak tiaituai kul se lo hi. Kum thak i ngak le bel tuni la si ta hi maw. Tua hi ciah kum thak ngak ta dia tuni hi mawk hi. A ni in hong khel peuhmah lo ding hi. Hong khel ding taktak pen Jesu hi, a kammal hi. Halleluiah. Tua a kammal na nuntakpih dah le tua in hong khel hi mawk hi. A ni tawh kikhel ni ci peuhmah leng kum thak ni tak kikhel dih mawk leng a dang teng bang cih mawk ding maw tawh. Ka nuntakna sungah pawi khempeuh zu tawh ka dawn a ka zang a, Ahi zongin tua ka zat dawn, tua ka zat ka dawn khempeuh pen Jesu tawh kizomin Jesu ka san taktak teh nidanga zuthawl a tawitawi khunin Lai Siangtho bung tawi ta hi ve. Halleluiah. Nidanga zuphung a paipai pen biakinn sung tung ta hi ve. Tua ahih manin Jesu tawh na kisuk khak leh na paina mun kilaih ding hi. Na tunnopna mun hong kilaih ding hi. Hong khel pelmawh ding hi. Halleluiah. Tua hong khel ding pen van le lei a mangthang zongin ka kammal mangthang lo ding a Pasian kammal in hong khel ding mawk hi. Hih pen van le lei a mangthang zong mangthang dek lo ding hi. Pasian in a bawlsa na lamdang leitung bup khempeuh sangin nang nuntakna tektek manpha hong sa zo a, leitungah hong pai-in sihna tawh hong tan hi mawk hi. Nang bekin sang lecin zong aman tattak a sa hi lai hi. Bang hang, hih leitung buppi na ngah hangin na kha nuntakna tanlawh lecin bang sum tawh leikik thei ding na hi hiam ci hi. Lei thei hileh en ngah dek lo ding hi hang. Zonna tawh a ngah ding leh ngah dek lo ding hi hang. Mipilte bek i ngah ding leh en tang kha lo ding hi hang. Tua ahih manin i Pasian hehpihna pen a zawng a haute tungah nitang guahtui a kibangin a tangsak a zusak i Topa Pasian ahi hi. Halleluiah. Johan a lian 10 a neu 10 na sung bang ci? Gutate pen gu ding, that ding le susia ding hong pai hi a, kei ka hih leh ka tuute nuntakna cingtak ngah theih nadingin a hong pai ka hi hi ci mawk hi. I Pasian pen nang nuntakna ka nuntakna sungah a cingtak nuntakna, a bukim nuntakna i ngah theih nadingah hong pai hi mawk hi. UN te hong paite, lauhuaka i phi khit takteh, gam hong telsakin tua i gam tel khit takteh, i gam teltelna munah hong tunpih ding hi mawk hi. Tua ahih manin Jesu na san khit nak leh na gam tel ding pen vantung gam bek hi ta hi. Halleluiah. Tua na san khit nak ki-cancel ci om nawn lo hi. Tichia takah tung ding hi mawk hi hang. Tua ahih manin nang le kei kikalah, Jesu tawh Pasian tawh kikalah ei a dia pen lauhuaka hi mawk hi. Tua ahih nang pen lauhuaka na phina hiam hi ta hi. Lauhuaka na phi khit nak leh na gam tel theih nang pen hong om hi ta hi. Tua ahih manin na gam tel nading pen a tawntung mun ahih ding thupi hi. Leitungah a kip ding khuapi om lo a, a kisia thei lo vantung Pasian bawlsa kham khuapi a luahkhawm dingin Topan mimal kim nuntakna thupha hong pia in hong hopih ta hen. Hun pen ka zatte lawmten sawt thei lua ci pahpah in, hun a sawt hi lo hi. A ding hak hing. Amah kha bel nai 5 khawng din takte hun a sawt mahmah tawh kibang ta hi ciam maw. Tun bel nai 5 a man pek mah ni. Na lau pek mah kei aw ci. Thu masa, thu hoih khat maw. Tua kigen masa hang hi. Lunghimawh kei un, hong paipai ding hi. Kha le kum khat sungah, kum khat sungah i ngaklah mah pen lungdam bawl hi pha deuh hi. I ngaklah mah a lungdam bawl a ni sangin a mi thupi zaw hi. Tua ahih manin na nuntakna sungah a ni in denai gensa hong khel dek lo ding hi. Billy Graham in bang ci hiam cih leh, leitungah mihingte khapi tungah a kahtoh theihna pen leitung adingin tangthu hi masa loin, Pasian takpi leitungah hong pai-a hong suahna pen leitung adingin tangthu hoih pen hi ci-in na genkhia hi. Tua in Pasian takpi mi bang hong piang cih mawk pen ngaihsun leng nang le kei hong it man hi mawk hi. Tua in i phawk ding thu ah bang hiam cih leh, i nuntakna adingin i kisap penpen thuhilh siamna khawng hi lel leh, Pasian in thuhilh siamte khatpeuh hong sawl kha lel ding hi. I nuntakna sungah i kisap pen technology khawng hi leh, Pasian in tua thute a thei mipil scientist-te khat hong sawl lel ding hi. I kisap pen sum le pai hi leh, sumhau mihaute hong sawl lel ding hi. Ahi zongin eite kisap pen pilna, siamna, hauhna, sum le paite hi masa lo a, gumpa honpa a kisamte hi hang. Halleluiah. Mawhna sungah i om khit tak ciangin ei ut thu tawh kihonkhia tawm zo thei nawn lo, kisuakta zo nawn lo ahih manin a honkhia ding khat a kisam mawk hi hang. Tua ahih manin mawhna sungah i omcip laitakin mawhna sungah a si ding nuntakna pen hong honkhia ding a kisamte hi mawk hi ve. Tumang a kizon tak ciangin ah 99te omin khat mang hi. Tua a khat a manna pen khaumang tulakah awkcipin Ahi zongin amah le amah kihon tawm thei lo hi. Ahi zong a sep theih khat om hi. Ham cihtakin ham hi. A pu in zon cihtakin zongin a kalsuanna khempeuh hong zongzong hi. A zonzon takteh a tu na hamham ahih manin a hamna tawh hong zongin a hamna mun tektekah hong pai-in a khihkhau khempeuh phelin hong honkhia hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah na zi a ding, na pasal a ding, na innkuan a ding, na tate a ding Topa mai-ah kikoko in. Na khituite luangluangsak in. Topa na aw hong zak ni hun tung ding a, tua khempeuh hotkhiatna na ngah ni hun tung ding hi. Lungdam bawl i cih pen i taksa, i pumpi, i kha mahmah in gupna bukim i ngah ni ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Nakpitakin lungdam huai hi. Tua ahih manin leitungah hotkhiatna, pilna siamna tawh a ngah ding leng ei teng bel pha dek lo ding ve. Hauhna sum le pai tawh ci leng zong khat beek kihel kei ni. Hehpihna sungah, Pasian itna sungah om kha ahih manin tua hangin a gupkhiatna, tatkhiatna a ngahte hi hang. Tua ahih manin Jesu in ah Pasian in mawhna khat hangin hotkhiat theih nading lampi gel le gel thei lo lel ding hi. A tapa nuntakna sih tektek kul loin zong piang theisak lo lel ding hi. Ahi zongin tapa khat neihsun sisan tektek tawh singlamteh tawh a si a hong tatkhiatna zen mawk pen ngaihsun leng a manpha lua hi mawk hi ve ei pen. Tua hi ta la sungah bang ci? Na manphat lam na thei hiam? Na thupi lam na thei hiam? Bangzah takin manpha na hiam? Genteh ding om lo. Khuahunte kikhel zongin i manphatna kikhel lo. To Jesu manphatna tawh a kibangte i hi lo. Jesu man zahzah a mante hi mawk hi ve. Jesu na up na san nak le Pasian Jesu man zahzah tawh hong ciamteh hi mawk hi. Tua ciang mi manpha mahmahte hi mawk hi ve. Sisan tawh kilei cih mawk pen a manpha hi ngiat hi hang. Halleluiah. Tua ciang na kim na pamte kiang in lawm aw, ei pen a manpha mahmahte hi hang na kici dih vo. Kamsang Isaiah in ah Jesu pianzia ding, Jesu suahzia ding khempeuh na genkhol khin hi. Bang na ci gen hiam cih leh, en un, nungak khat gai-in tapa khat nei ding a, ama min in Emmanuel kici ding hi. Emmanuel a khiatna in eite tawh Pasian hong omkhawm hi a cihna hi ci hi. Tua ahih manin a kipat cil a om Pasian in tuni dong a tawntung dongin eite hong ompih ding a hong kamciam hi Pasian hi. Halleluiah. Pasian pen gentehna khat in ah video a bawl director te in ah a zatlan ding a patpat a tawp dong gelsa in tangthu tawh at sitset in a neih khit uh takteh tua a gel bang tangthu dan in ah a mi ding a kisap hun in ah la in tua video zatlan khat hong piangkhia hi. Tua in Pasian zong ei pen video dan khat le zatlan khat hi mawk hi ve. Tun pen nauh song sakhan ciah lam a pai ta hi maw? He, nauh pei dih ta hi ve. He. Tua hi ciangin hun nunung ciangin gal kidona hong piang ding hi mawk hi ve. Ko te pa le, a lu su le men ta te kithih dih ta hi tun maw? A kipaipai ta hi ve. He, nauh song sakhan ciah la sungah a kipaipai ta hi. Pasian in a kipat cil a kipan leitung a piansak ding, ni tawp ni dong ding, leitung siat hun ding, leitung siat hun ding dong pen gelsa a na neih, a na ciapteh dih uh dih hi a, ei teng pen a pari ta dih ve. Tuate Pasian ni khat ni tak ciangin hih video zatlan pen hong teng paih dih mawk ahi ve. Video zatlan khat pen tu dong kihong cih bang om thei nawn lo hi. Zatlan khat pen nai khat kiciang ki-en hi. Tua ahih manin Pasian zatlan pen tun tu zawh kum bangzah ciang bei ding cih kigen thei lo hi. Tua ahih manin hih zatlan tomna hun sungah tuhun pen nauh song sakhan ciahna khan hi ta ahih manin kigin mahmah ding hi ta hi. Halleluiah. Mawk vah au au dih nawn lo hi. I duh bangbang nek muaimuai hun zong hi nawn lo hi. Gilvah taka om a na nek behbeh sangin tua na nek beh tangkholin a cimawh a gentheite piak hun hi ta hi. Halleluiah. I puansilh ding tam lua kisa, koi zaw silh ding cia tenten hun zong hi nawn lo hi. Puansilh a kicing ding nei lel ding a va lei thuahthuah kul nawn lo hi. Halleluiah. Tua tang ding a nei zo het lo, kum khat a khat nong a lei zo lo mi tampi tak om hi. Tuate hawmkhia lecin Pasian hong itna sungah nang a kalsuan hi ta na hi ve. Tua ciang neihsa hopkhiatna, Piakkhiatna cih pen itna i gah hi mawk ahi ve. Hong it ing i cih thapai hangin piakkhiatna om kei leh tua itna a mawkna hi. Tua hi Pasian zong hong itna pen a tapa tawh hong lak hi mawk ahi ve. Tua hi ciang ei pawl pen khatvei takteh nupite bang pen kikhawm a nauh ciang a dang hi peuhmah lo. A puan silh ding teng a nauh ciang lel ta hi. Maw, a puan uh tam lua in ah hi zaw hi ve. Khat la kiteh neu pian ta ve aw ci koih kik. Khat la kik kiteh zel, tua teng tawh a nauh ciau hi mawk hi kikhop bang maw. Tua hi tak ciang a kikhop hong nauh ciausak puan khawi le bel khel hun hi ta hi maw tun. Tua hi ciang a hun nunung sungah ding a pen i nuntakna sungah si leng koi mun ka tung diam cih pen kiginkholh mahmah hun hi ta hi ei. Tua hi ciang hih dena ka gen mah bang i zatlan pen hong teng pai hun om takpi dei tak ciang a, video zatlan khat zong nai khat sunga i zawh mah banga Pasian a dia kum khat pen ni khat zong thei, kum 1000 zong ni khat zong thei hi mawk a, ciang a ama zatlan pen bang ciang bei ding cih kithei lo. Ahi zong a kitheikholhna pen leitungah galpi hong piang ding, kidona hong piang ding, kihuatna hong khang ding, muhdahna hong khang ding cih ahih manin, hih hun sungah om ta ahih manin nai mahmah ta hi cih pen i phawk ding thupi hi. Vantung mite in ah tuucingte kiangah Jesu suah ding genin hong kilo takteh tuucingte hong lau hi. Vantung mite in hopih in, lau kei un, mi khempeuh a lungdamsak ding thuthak hoih khat note a ding hong puak hi. Tuni David khuapi sungah note a hong honkhia ding Khrist Topa a suak hi, ci hi. Mi khempeuh a lungdamsak ding hi ngiat hi. Ei bel innkuanpihte bek zong lungdam zo lo thei maw, khatveite maw? I zi i pasal bek zong lungkimsak zo lo thei hi hang. Ahi hangah Topa Jesu hong paina pen mi khempeuh a lungdamsak ding hi ngiat mawk hi. Bang hiam cih leh aman letsong manphatak hong pia hi mawk ahi ve. Tua letsong in a tawntung a kimang ding, a kisia thei nawn lo ding, zong a hing thei lo ding hi mawk hi. Nuntak tawntungna i ngah theih nadingin letsong hong pia ahih manin tua letsong kana a manpha om nawn lo hi. Vantung mite tuucingte kiang hong gen takteh, amau zong a tuucinna mun panin ah Bethlehem khua lam mah zuanin hong pai pah uh a, vantung mite gen bang tekin ganan kuang sungah a kisial a nu Mary le naungek hong mu uh hi. Pasian in mi khat a hopih takteh a pai pahpah lian dingte zong hopih se hi. Phamawh kei, zing ciang ci lel ni a cih dan nek nut pen Pasian in hopih mengmeng lo hi. Tua ahih manin Pasian hopihna na zak nop leh, na hopihna na zak ninin kalsuan ning ei, sem khin ei cih khensatna na neih leh Pasian hong hopih mun ding hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin temta khawng i zat dingte limtakah i tatte a but mah banga Pasian hong hopihna dan a na kalsuan leh na kalsuanna numah muibun ding hi mawk na hi ve. Halleluiah. Na nasepna khawng zong maipha ngah ding, pi le pute maipha ngahna cih khawng pen ei hanciamna hong hi khin lo. Pasian maiphana zong Pasian tawh na kitattat peuh lecin na kalsuanna khawng hiam zetzet ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua in Topa in thupha hong pia ta hen. Tua khit tak ciangin ah mipilte tung zong hong kilangin aksi tawh hong kilang hi. Tuucingte kiangah vantungmi in ah a aw tektek mah tawh hopih in va gen hi. Mipilte tungah amau pil lel ahih tak ciangin thutheihna nei ahih manin aksi tawh lim na lak hi. Bangmah na theih kei a, laitan na neih kei hong phamawh lo hi. Na theih dandan tawh Topa in hopih ding hi. Halleluiah. Na pil le na pilna dan hopih ding a, na hai mahmah lo, na hai mahmah dan nang tel theih ding a Topa in hopih ding mawk hi. Halleluiah. Tua Topa hopihna i zak theih nadingin Topa kei ciah om ing. Nong sawlna bang kalsuan ning, na hopihna dandan ka nungta ding na cih theih nak leh Topa hopihna a hunhunin za ding na hi ve. Tua Topa hopihna tawh na kalsuan takteh hong genna lamdangte muto zetzet ding na hi ve. Halleluiah. Tua in Topa in thupha hong pia ta hen. Jesu suah hun pen BC 6 le 4 kikal hi dingin kigen a, Herod kumpipa si hun pen BC 4 hun sung ahih manin tua kikal sungin Topa Jesu suak hi ding hi ci-in mipilte in gen uh hi. Aksi i cih pen pahtawina lamsangah kilimzat mahmah in, gentehna in ah kimawlna lamsangah ahi zong a siam pente aksi mah kipia hi. Aksi lim mah pa hi. Hotel khawng zong a minthang piante mah aksi lim mah pa hi. Aksi tawh kiciamteh, kiciamteh ngah hi. I minthanna, i hauhnate pen gual tungtuangah hauhna, sum le pai, pilna, siamna in aksi tawh a kiciamteh hi leitung danah. Tua pen bang hang hiam cih leh Pasian leitung vantung a bawl lakah a kimu thei a tang penpen aksi a na zang hi mawk ahi ve. Tua tawh lam hilh ahih tak ciangin tua dungzui-a leitung in ah tua aksi pen a na tuhkhu hi mawk hi. Tua ahih manin gamla mahmahte lecin, na nuntakna niam mahmahte na tan ciuciu nak leh Topan na nungah hong zui ding mi tampi hong puak ding hi. Halleluiah. I tan ding kisam hi. Tua ahih manin nang na tang hiam? Na khuavak a tang na hiam? I khuavak pen i tansak ding thupi hi. Na khuavak a tan limlim nak leh na khuavak mu a mi pen hong kalsuan dinga lamkhial nawn lo ding hi. Khuazing bekah lam kikhial hi, na kikhial hi. Tua ahih manin khuavak nuntakna sungah na nuntakna, na nuntak nak leh Topan ama deihna lampi pan hong kalsuanpih ding hi cih a kigen nuam hi hang. Babylon panin ah Jerusalem pen tai 800 bang kigamla in kigen a, mipilte pen ni khat tai 20 ta bang a pai ding hi leh ni 40 sung pai ding uh hi. Mipil ahih tak ciangin a paipaina munmun vuah kizin tut ding hi. Oi, ziah mah hong pai tun zong Kawlgam pan ahi zongin ah, Kawlgam pan Malaysia hong paite mi minthang pai leh kibansap kawikawi in, ko kiang sang in, mate, ko kiang hoih in, a kisap kawikawi mah banga amau mipil hi mawk ahih tak cianga a tuntunna, a nawknawkna mun vuah kisam kawikawi ding, an kinekpihpih ding hi. Bang hang hiam cih leh vantungmi in tuucingte kiangah Topa Jesu a gen pen, a paipah uh pen a ngek lai in mu hi. Ahi hang mipilte a pai uh a naupang ci ta hi. Tua ahih manin Lai Siangtho siamte in a gen uh tak ciangin Topa Jesu suah le mipilte i tun hun pen kum 2 bang kihal ding hi ci-in ah a huampi in gen uh hi. Tua ahih manin Herod kumpipa in ah mipilte i thutheihna tawh hong kalsuanin kumpipa kiang hong tun tak ciangin na aksi muh hun uh bang hun tektek a hiam ci a ni dong sitset hi. Bang hiam cih leh tua hun a a mu lo cin tua toto in ah kum bangzah ciang huam to ding ci a tuat to takteh a huampi in kum 2 ciang huam dingin a na tuat uh hi a, tua mah tua tawh kizui-in naupang kum 2 nuai siah khempeuh a na thatsak hi mawk hi. Tua ciang mipil ahih tak ciangah a paina mun vuah kizin tun ding, kihualkham ding, a hong nekpih un, a kei thu kidong ding ahih manin kumpipa in a tunte zong pen leitak ehkhana thu tampi tak dong ding ahih manin pawikham ding pen tua hun zong hun tampi tak la lai ding hi. Tua ahih manin mipilte in aksi kilat a kipan Jesu omna mun a tun dong pen kum 2 bang kihal ding hi ci-in ah Lai Siangtho siam mipilte in gen uh hi. Kumpipa in ah naupang kum 2 nuaisiah khempeuh thatsak ding a cih tak ciangin Bethlehem panin Egypt gamah hong taikhia uh in, hong taikhiatna lamkal panin ah Lai Siangtho siamte in bang na gen hiam cih leh damiah bu khat tawh kituakin, tua damiah bu pa in ah tua naupang ahih takteh hehpuaisa in khah in a pai nopte hong paisak hi ci. Tua pen Topa Jesu singlamteh tungah kikhai takteh a taklama pa hi ci-in gen uh hi. Topa Jesu a neu lai-in hehpihna nei-in itna a lakkhia pan singlamteh tungah a itna thuk kik hi ci-in ah gen uh hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah itna kisam hi. Ei Zo pau, ei Zo paunak bang hiam cih leh geltui a sa kibak, cimnui a sa kibak, geltui a kithuk ci om ven maw? Tua bang tektek mah Topa Jesu te Egypt ah galtai hong pai laitakin damiahte in tua damiah bu pan va honkhia in na that loin a khahkhiat khit takteh singlamteh tungah hong kikhai khop uh tak ciangin tua pa mah Topa Jesu in honkik hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in na gen uh hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah hehpihna in a tawntungah a kimang ding hehpihna lampi ahi hi. Halleluiah. Tua itna na neih nak leh na kalsuanna khempeuh ah gal veng mahmah ding hi. Galhau i cih pen itna nei lo teng ahi. Mi a suam nuam teng, a mudah teng, a huaiham teng galhau bek ahi. Mi it thei, mi hehpih thei, mi hehpih thei ten gal nei ngei khol lo hi. Bang hang hiam cih leh amau piakkhiatna lamah kiva, mi hehpih itin huh ahih manin a huh mite pen amau dia pen cikmah hun mudah kik ngei lo hi. Tua ahih manin na gamtatna hoih in midangte zong khel thei hi cih zong a kiphawksak hi hang. Zial to ni na mi hak ciacia pian ta ei. Pasian in na khempeuh a bawlin thu lo tawh bangmah piangsak lo hi. Johan lian 1 a neu 1na sung bang ci hiam cih leh, a kipat cilin thu na om a, tua thu Pasian tawh na omkhawm a, tua thu Pasian ahi hi. Tua hi a, a kipat cila kipan thu le Pasian na omkhawm hi. Pasian in thu tawh na khempeuh piangsak a, a piangsak na khempeuh thu tawh loin a kipiangsak na khat beek om lo hi, ci hi. Pasian leitung vantung na khempeuh a bawlin thu tawh piangsakin bawl hi. Tua thu mah tawh nuntakna husangin mihingte kinungta a, Tua thu le a kammal mah tawh tuisik liangkah zu suak hi. Tua thu a kammal mah tawh cinate dam hi. Tua thu le kammal mah tawh khelbaite lam pai thei hi mawk hi. Halleluiah. Tua thu pen tuni dongin pen a kammal a nung kik lo Pasian in na nuntakna, ka nuntakna sung na hong sem lai hi. Mosi pen a sungpa Jethro tuuhonte cingin ah gamlak hong pai toto laitakin Horeb mual hong tung hi. Pasian in ah Horeb panin ah Mosi hopih in, Mosi aw, ka mite kibawlsiatna kahna awgingte ka za hi. Tua ahih manin amaute ka kamciamna ahi Kanaan gamah paipih ding ka hih manin nang kong sawl hi, ci-in ah Pasian in Mosi hopih hi. Tua a hopih ma deuh in ah Mosi in ah Egypt gamah pilna kum 40 sung Egypt pilna khempeuh sinin a nei khin pa hi. Pilna nei khinin a kimuan mahmah khit takteh amah hong vak khen, hong khuadak leh a mipihte khat na kibawlsia ahih manin amah zong pai phei tingtengin va that lum kha ziau hi. Pil mahmah, siam mahmah ahi zongin Pasian hopihna, makaihna om kei leh mite na siatna mah piang veve hi. Tua leh i pilna, i siamna Pasian tawh i kop kei leh i langte adin siatna hi lel hi. Mosi zong Pasian aw a zak ma-in kum 40 sung pilna sin pen pil mahmah ding hi. Ama pilna tawh vai hong hawm sawm takteh mi khat that kha mawk hi. Tua ahih manin kipawlna khat peuhpeuh biakna sung ahi zongin kipawlna khat peuhpeuh ah pilna kisam mah hi. Ahi zong tua pilna Pasian tawh i kikop kei leh i makaihna sungah mite adin hamphatna piang ngei lo ding hi. Tua ahih manin na pil na siamna, na kivakna Pasian tawh kopin Pasian hopihna tawh a kalsuan pilna le siamna ahih nak leh i nungah hong zui ding mi tampi om a, Kanaan gam a lutpih dingte hi hang cih zong a kiphawksak hi hang. Israel mi pen numei naupang sim loh teng 6 hi-in, numei naupang tawh simin ganhing no teng tawh a simkhawm hi leng teng 40 bang pha ding hi ci zen hi. Miai muai kei. Tua pen khadi makaih hi mawk ahi ve, teng 40. Israel mite pen a kisim uh takteh pasal bek kisim, numei simkhuan seina pa lo hi mawk ahi. Nungah i gen mah bang amah ihmut kal a piangte pen seina pa zo lo hi mawk ahi. Maw, ihmut kal a kibawl lim pen seina pa zo lo. Tua hi ciangah Israel mite in mi a sim nak bawl leh pasal bek tawh sim. Tua ciah pasal tingteng pen teng 6 hi mawk ahi. Tua hi ciah zi le ta nei tek ding, gan ei dan ei lam le keel khawng nei ding, vok khawng nei ding, ak khawng nei ding cia, tua teng tawh a gawm to takteh teng 40 ci zen hi. Teng 40 pen Israel, Egypt gam pan hong paipih miai pen a kigol uh a phei lam teng, tai khat pha hi ci mawk. Tai khat pen pai miaimiai ci mawk. Guai, tai khat makaih, tai khat mimal phazah makaih leng teng 40, ei pawl bel vaisah mah ding maw. Ganhing no teng tawh hi lai hi. A mimal a khat khiat kigual phei tai khat pha ci mawk hi ve. Maw, tua tai khat bel a ton phei miaimiai ve sehnel gamah. Tua hi tak cianga Pasian in lamdang takin thu mah tawh na sem ahih manin mihing ngaihsutna tawh le piang thei lo hi. Ahi zong aman thu tawh na sem hi. Halleluiah. A thu tawh lamlakin, a thu tawh hopihin, a thu tawh kalsuan khiatpih ahih manin a kalsuanna munmun ciangciangah Topa in ompih hi mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin San Tuipi hong kantan ma unah San Tuipi le Egypt kikal pen ni 4 bang pha ding hi ci. Egypt le San Tuipi kikal pen ni 4 sung bang pai ding uh hi ci-inah gen uh hi. Bang hiam cihleh a paikhiat khit phet un Pasian in Pharaoh lungsim khauhsak kik, Pharaoh lungsim bawl kik inah a galkapte delhsak pah vingveng ci ei tak cianga galkap thahatna tawh a tur tak ciangin ni 4 ni 3 lam dingin tuat uh hi. Tua ahih manin Egypt gam pan San Tuipi kikal pen ni 4 lam sungah Pasian in Pharaoh lungsim khauhsak kikin a mite in Pasian minthanna vangliatna a muh theih nadingin Pharaoh in a mite khah kik hi. San Tuipi a khaktan zihziah laitakin cihnang thei lo ahih manin a mite hong phun uh hi. Bang dingin hih munah han om lopi-in a si lel dingin sehnel gamah hong paipih na hi hiam? Egypt gam mah na semin gimin tawlin kom zongin tua mun sanah han om buang hi lo hiam ci-inah a mipite in Mosi hong phunsan ngeingai uh hi. Tua hun laitakin Mosi a lungkham mahmah ding hi. A lungsim a ngaihsutna sungah mihing ngaihsutna ban zo lo ahih manin Pasian in thu mah tawh hopih hi. Moses in mite tungah, "Lau kei un, kiptakin om un. Note a dingin tuni-in a hong sep ding Topa hotkhiatna mu un," ci hi. Khai koi tua pen simkhawm ngeingai nuam hang ei. A lem thei leh projector zong suak in cin maw. I vekin tua pen simkhawm ngitnget nuam hang ei. Sim ngeingai dia. Moses in mite tungah, Amen. Egypt mite cih pen amau a that ding, a bawlsia dingte hi ta hi. Tua hi pen i nuntaknate sungah, a beisa kum sungah na haksatna, na guallelhnate pen Topa aw za a na kalsuan leh na mu kik nawn kei ding hi. Halleluiah. Hamsa na sakna, na lungkham mangbatna, na guallelhna khempeuh Topa in hong khenkham ding hi ta hi. Tua ahih man leikeu tawlin Topa in hong tonpih ni kum ding hong suak ding hi. Halleluiah. A neu 14-na bang ci lai hiam cih leh, Topa in note a dingin hong dosak ding a, note na hih uh leh na om hithiat bek uh hi. Na om hithiat ding, na om hithiat bek ding uh ahi hi, ci hi. Pasian na a sep takteh mihing ngaihsutna pilna zang nawn loin aman thu tawh vaihawm khawmin Mosi kiangah, "Mosi aw, na ciangkhut zan in," a cih takteh tua ciangkhut a zan pen a thu tawh thu a pia hi. Tua thu le kammal mah tawh tuipi kikhen kham hi mawk hi. Halleluiah. Mihing ngaihsutna tawh a piang thei lo ding tuipi pen Pasian a thu le a kammal tawh lamlakin tuipi khenkhamin Israel mite leikeu tawnin hong pai hiathiat uh hi. Sia Kam Hau bangin pawlkhatte puan sawp kawm ci liang lai. Liang in maw. A tui kiciang to in ciah puan sawp kawm ci liang. A kisil kawm bang om ci liang ei. Pawlte bang nitak mah ngasa khawm man ci nong ei. Tua zah dong a Pasian la ngek bawl hi mawk ahi ve. Halleluiah. A langah zong Pasian in Egypt mite delhdelhsak veve hi ve. Goi haksatna a om lo hi lo, haksatna sungah kong ompih ding a ci Pasian kilang mawk ahi ve. Pasian gel vaihawm, Israel, Egypt gam paikhiatpih, delhsak nawn dah le zong nuamta tung ding ahi ve. Ahi na le, ahi zong a delhsak kik teitei. Tua ciah haksatna na tuah mun le Pasian hopihna sa mun ding ahi ve. I gil khawng a vah det kei le zong kimu lel hi. I mun khawng suak lel hi. Mei thau mai cia mu. I mun suak lel tak hi. Ahi na le, tua ciah haksatna sungah kong ompih ding a ci Topan, na haksat hun sungah Topan a kammal tawh hong hopih kiukiu ding, na nuntakna sungah a kikhenkham ding tuipi lakah hong paipih ding mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin hong tung ding kum thakte ah Topan leikeu tawnin i pai hun hong sak ta hen. I mai-ah San Tuipi in hong khaktan kha mah inteh. Mihing lam pan gel zawh loh ding, vaihawm zawh loh ding haksatna tampi om kha mah inteh. Pasian na ko in, aman a thu tawh hong khenkham ding hi. Halleluiah. San Tuipi hong khenkhat khit uh takteh leikeu tawh hong paikhia liauliau in a gal hong kai ci ni ei. Minute 10 nei lai hang ei. A gal hong kai takteh Egypt gam pan San Tuipi ni 4 ciang pai. Tua khit pan Egypt gam panin ah ni 40 le ni 5 a cin tak ciangin ah dangtak lua in cih nading thei loin sehnel gamlakah om uh hi. A mite phun leuleu in bang dingin tui om lohna kote a puksia dingin hong paipih na hiam ci-in ah Mosi phunsan leuleu hi. Pasian, Mosi a mite a phunsan tak ciang Pasian in Mosi makaihna zong guak suaksak nuam lo hi ding ven. Amah mah na hopih in, thu mah tawh na hopih in, Mosi, na ciangkhut zan inla, na ciangkhut tawh tua suang sat in, a cih takteh tua suang sung mah pan, a khauh mah suang panin ah nuntak nading tui phul mawk hi. Halleluiah. Mihing a vekun teng 40 dawn ding tui cih pen phul bek lo, a luan pian luang ding hi maw. Tua tak ciangah Pasian na a sep takteh a phul a tak cih ciang bek luan, luanpi a luang a kang lo ding Topa na sem ahi ve. Halleluiah. Tua ciang i nuntaknate sungah Pasian thu le a kammal tawh i nuntak nak le i nuntakna ding Topan i kitangsap hunin tui hong pia ding a, i kitangsap hunin San Tuipi mah hong kantanpih ding hi. Halleluiah. Israel mite pen na lamdang Pasian tampi bawlin, kalsuanpih in, hopihpih, tonpihpih napi in, amau zong phunphun mah hi, lamdang sang ei. Ei mi mah tawh kibang dan hi vak amau zong. Ei mi zong phun lamsang talent nei nong hi ciang maw. Phun lam tawh kinah vawh nong hi ciang a. Amau zong phunphun, San Tuipi kan thei, aw Pasian nasepnate muang ni ei ci ziau loin, sehnel gam hong tun kik tak ciangah dangtak om takteh phun leuleu mawk hi. A phun hang zong Pasian heh tuan kei. A phunna tawh kizui in a lunggulh bang pia. Ahi zong tua a phunphun teng Khanan gam lut lo citciat hi. Maw? Tua ciah Khanan gam na lut nop leh Pasian hong gelsakna na ni na hun sungah a piang bangbang tungah Topa aw lungdam ing na cih theihna Khanan gam a lut dingte hi ve. Nisima phun cih den kei pen piang nawn lo. Tua tak ciangah Pasian in na mailam ding hong gelsak pen a sia om kei, hoih nading bek hi kong gelsak hong ci khin ahih manin, siatna a piang phial zong tua siatna pan lamthak Topan hau lua hi. Lamthak tawh hong tonpih den ding ahih manin phun nawn lo ding hi mawk hi ve. Tua phunna sungah pen i manawh ding Khanan gam pen kikhaktan hi mawk hi. Tua khit takteh hong pai leuleu in ah gilkial dangtakin hong puksia dektak leuleu hi. An duh, sa duh hi ngeungau, amau zong maw sa duh lua ci liang. Sa mah duh khai kei nuam. Ahih tak ciangah Pasian in an mahmah zusak ci ngiat e. Khatvei simkhawm dih dih lawi hi. Tua ciangin khat, nih, thum. Na zang ngei uh hia tua Lai Siangtho? An zu hi limlim ahi. Ei a pen guah zu ciang maw? A Pasian a sep tak cianga an zu hi mawk hi. An pen guah banga zu hi mawk hi. Sa bang pen a em sa vive, vom im sa vive tawh a vak hi mawk hi. A zingsangte mana tawh vak. A em sa ka cihte ka phawk khat lak om in hong gen leng. Ko ka lawmte uh saklam zin to inah zong gen ngei khin inah a nih veina ci pah ninah. Lambawi kiangah singkiat Mizo gamah nipi ni kitawl nga lui khial kiom hi thiat ahih cianga, Lambawi aw, tulaitak na deih lian Pasian hong pia dih leh bang na ut a ka cih leh, Piangno, tulaitak bel Pasian i deih lian pia dih leh maw, hih lui pen zung suak ding ci nong hi. Hih lui pen zung suak ding inah ci phot ahi maw. Pama mual pana sakhi a emsa khat hi lai ve. Sakhi a emsa khat hong taisuk ding inah zusan hong pua kawm ding ci lai. Tua pen a vangin sawi mawk. I kiangah lui pen lui tui luang pen zu suak ding. Sakhi khat a emsa hong pai ding, zusan hong pua kawm ding. Hi se, i kiang pan nek theih lian ding a man a tuk ding ci nawn. Pasian in koi na deih bang hiam ci hong dong le zong hong kigen thei lo mai ding hi. Ka pute laituite khat bangin bang na deih tam ci a ka dot leh suaimun phiah ci nawn. Suaimun phiah pen a pi hi ding ci lai maw. A pi ding a i phiahte a note kiziahziah ding ci lai. Na khauh sawm luai ta hi maw. Zong bel ngaihsun le ahi nong khat mai maw. Suaimun phiah a pi ding, i phiah sim a note kiziahziah ding. Cih pen suai tawh kitasam lo ding ta hi. Tua ciang mihau pi a suak ding mawk hi mah pen maw. Tua ciangah Pasian in na nuntakna sungah bang deih na hiam cih hong dong leh bang ka dawng tam cih. Na nuntaknate sungah tuhun sung teng na kingaihsun sun a bang ka dawng tam. Pasian in hong dong danin na kingaihsun la, hih hun tomno sungah na kingaihsun lecin bang na pulak kha tam. Tua ciang Pasian in piak ding taktak hong sawm hi leh zong kigenkhial mai thei tak hi. Tua ahih manin i nuntaknate sungah Pasian thupi a sak pen dena i gen mah bangin van le lei a mangthang zongin, van le lei, leitung na khempeuh sangin i nuntakna manpha hong sa zaw Pasian ahih manin nuntak tawntungna mah i ngah loh a phamawh hi ta hi. Tua ahih manin bang hong dong leh na ut a, kei le ka innkuanpih khempeuh nangma gam sungah kong lut theih nading cih pen thupi hi. Halleluiah. I innkuan in, i unau in Pasian bawlsa khaminpi sungah lut kim ciat dingin Topa in i nuntakna thupha hong pia in hong puahpha ta hen. Kha le i biakpi dingto in Topa in phatna khat nei khawmin tuate hunte mansak ni.